Bibinian sama juga bila salah pilih kawan. Bila salah pilih kawan bahaya. Apalagi bini kita nih banyak nampam bisiknya, bahaya benar. Itu asalnya di rumah lawan laki pak asian taat inggih pun wan laki. Pas takawan lawan napina kada karwan tampoh berubah to kalakuan. Tulak keurunan orang ini. Asalnya pakaian sederhana aja, baju harga 150, karudung harga 65. Bagalang sauting kedada. Lalu tatatai kakawanan nang pina bubuhan nang rimpong-rimpong juga nah. Ini bahaya banget nang rimpong-rimpong nih. Maka kakawanan nih galang sampai kasiko. Imbah itu karudungnya harga 1.350.000. Satu setel dengan bajunya 5,5 juta. Es pangkat 3. Oh kada kesah no kakawanan bertaan baju es pangkat 3. Loh menyeret-nyeret kehiga. Anolah jar sini bubuhan baju berkelas saja jar. Amunnya kada berkelas maaflah jangan baparak kami jar. Jadi nang susah nenek marasa ngaran diucapi orang nang itu. Lalu wae bulik ka rumah menyenyarik aja pak menyenyarik bulik ka rumah rangut duum muha kada waras lagi muha kada rata lagi muha. Sakali laki datang begawi hendak kadep are assalamualaikum jalake salam jinya laki ini lain wahana nenek rajin kada kayak itu ulahakan pang aku teh yang ulah sorang. Nah jalake napang ini maka berubah nek kenapa gerang yang maka beda daripada biasa aku lapah kenapa lapah ja aku je nyalake mulai sembahyang subuh tulak begawi sampai para maghrib hanya datang ikam apa di rumah aku lapah napa lapah hati ada apa gerangan dengan hatimu sayang je nyalake kan. Lapah yang hidup nang kakak ini je lapah taholah kenapa gerang aja nyalake. Maka semalam ikam sudah berpandir lawan aku bahwa artinya kita nih hidup samua saliur sarantang saruntung walau dalam keadaan apapun itu dahulu bapaknya sekarang sudah berbeda kada kawal lagi nang kakak itu. Napa aja nyalake kisahnya mulai pian mengawini ulun sampai wah ini sajanggut hundang kada suah nukarakan amas. Tuh orang lete amas sampai ke siko pian kayak janggut hundang kada suah nukarakan amas sakit hati ini taholah hendak kayak coba amas kayak orang tuh orang baju larang-larang harga 5 juta 4 juta seorang baju tah 200 karudung 65 ada beri supan lah nang kayak itu. Oh jenya laki kada ingat kayang kita nih hidup sederhana kita orang pinggiran bukan orang tengah bukan orang atas. Kita hidup sederhana dan ikam semalam sudah siap menjalani hidup kayak ini kada wah ini aku berubah dah nyasal aku belakilan pian nih jaka aku tahu bahari nang kayak ini nasib baik kawin wan mantan apa tuh mantan wah ini jadi DPR orang mobilnya mobil Alphard rumahnya tingkat 4 duitnya berlipat-lipat hari-hari makan lapat. Bini sekong jiwan nih. Jaka aku tahu jar lawan mantan to kawin jenyal ke stop kada ingatkah ikam Imam Haddad suah berucap pakai dalilnya laki kada ingatlah ucapan Imam Haddad alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi qusim lak hasilun ladak nang mana kada ampun ikam kada pacang tak ikam nang mana dasar jatah ikam pasti tak ikam aku nih jenya laki jatah ikam makanya tak kawin wan ikam kada aja nyasal aku jenya laki jangan nyasal ingatakan bahari kada kau kan menghendaki aku jenya ini bujur aku nah hendak wan pian mataku nih bahari tabalik napa kapal lihat dipilit sako aja jadi terpilih pian. Kenapa binian nih maka berubah karena salah pilih kawan akhlaknya berubah jadi kada baik gara-gara kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi SAW, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, bil khusus guru-guru yang mengajar di madrasah kita tercinta ini, juga yang kita muliakan Kanda Guru Haji Ahmad Mubarak yang tadi sudah memimpin sholawatan untuk kita memuji baginda Nabi Muhammad SAW. Yang terhormat para pejabat pemerintah, hadir di tengah-tengah kita camat Kecamatan Martapura Timur, juga ada dari kepolisian dan dari TNI, juga pembakal-pembakal yang hadir yang ulun hormati, hadirin hadirat sekalian. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan berataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Masih kuat lah, mun kada kuat ampihanai lagi, asa ada julun pandir, wabillahi taufik wal hidayah, ampih lagi. Masih kuat ya? Munnya masih kuat, dengarkan pesan-pesan berikut ini. Hadirin sekalian rahimakumullah, almarhum wal maghfurlah Kiai Haji Maimun Zubair, beliau ulama besar Indonesia yang kealimannya diakui tidak hanya di Indonesia bahkan sampai ke mancanegara. Akhir hayatnya beliau wafat dimakamkan di Ma'la. Kiai Maimun Zubair beliau pernah berucap, ada 317 bagi kita kaum muslimin yang berada di negara Indonesia ini harus mengingatnya. 1. 17 Ramadan. Ada apa di dalam 17 Ramadan? Ada peristiwa pertama kali Al-Quran diturunkan ke muka bumi. Dulu Al-Quran ada di Lauhul Mahfud, diturunkan oleh Allah pada malam Qadar ke Baitul Izzah, tempat yang berada di langit yang paling dekat dengan dunia. Dari Baitul Izzah dibawa oleh malaikat Jibril berangsur-angsur sampai kurang lebih 23 tahun, diberikan kepada Nabi kita Muhammad SAW. Turun pertama kali Al-Quran pada tanggal 17 Ramadan saat Nabi di dalam Gua Hira. Kalau kita ke Mekah, kita akan ditunjukkan ada satu gunung yang memiliki ciri khas tersendiri, dan disitulah di atasnya ada Gua Hira. Mudah-mudahan nang belum ka Makkah lakas ka Makkah. Mendasar ada jalannya biar nyaman aja, tambus terus ke Makkah tuh. Mendasar dikehendaki Tuhan sampai. Nah, sebagaimana rancang ulun memuliki kisah ini, di Kalua ada orang berjual sayur, gerunum tengah pasar. Kita nilai aja kawaja kali aja tulak ke Makkah, mana yang kawan ujarnya kawan kira kada mungkin pang aja mepemung ke hujungan 1000 2000 mepeh hendak tulak ke Makkah. Gerunum tengah pasar. Sekalinya apa ada sidin nang gegerunum tadi ditakdirkan Tuhan tahun itu juga naik haji ya. Tahun itu juga naik haji. Jalannya di Bapak ada Pak Haji mau ambil bini. Jadi acil sayur nih kada belaki janda. Nah, karenanya Pak Haji hanya mati bini, lalu Pak Haji hendak berbini. Pak Haji ini kebelujuran tahun itu hendak tulak haji, maka langsunglah bini tadi disetorkan haji tanpa antri. Alhamdulillah, kawa langsung tulakan berjual sayur 1000 2000 aja tembus saya ke Makkah. Laki mau. Nah, tak ada mustahil kita nang belum terjejak Makkah lakas ke sana. Alhamdulillah tah. Ulun tahun dahulunya kan kada jadi, tahun tadi tembus saja sudah.
15 hari julun tuh laka Makkah belelawas wajibuhannya setematnya panas di sana tahulah nyaman juga dah kita nih adem ayem nyaman, namun di sana panas banget apalagi nih ini nah Agustus nih panas bener para 50-an derajatnya di sana ada kisah tapi yang takuyak muha nih kapapanasan muka ada caya rasa ya ke sana bayar apa nggak ada dana gratisnya kecuali camat hakon bayari tertawa sidin 17 Ramadan kada boleh kita lupakan. Yang kedua 17 rakaat setiap hari kita kaum muslimin difardukan untuk 17 rakaat. Subuh jumlahnya 2, zuhur 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, jumlahnya ada 17 rakaat. Bilanya kurang pada itu kecuali sembahyang dikosor boleh kurang pada 17 nang kawa dikosor tuh nang 4 mun maghrib dah kawa dikosor 3 dikosor tengah 2 lah adalah sembahyang tengah 2 hingga nang antara 2 sujud ampeh lagi salam nah, itu ada pintar ngarannya apalagi subuh dikosor berarti parai ada sembahyang berarti 17 rakaat tiap hari harus kita ingat sebagai kaum muslimin jangan ditinggalkan ayyuhal muslimun. Di antara tanda mendekati kiamat idha'atus shalah sembahyang itu disia-siakan dan zaman ini zaman di mana orang banyak menyia-nyiakan sembahyang gara-gara gawian inya hakon kada sembahyang gara-gara pekerjaan dunia inya rela meninggalkan sembahyang yang penting dapat duit marah sembahyang kada ini orang wah ini banyak nangka itu naudzubillahi min dzalik maka 17 rakaat jadikan perhatian khusus setiap hari. Yang ketiga 17 Agustus kenapa orang Indonesia harus memperhatikan 17 Agustus karena di situ hari pertama kali lahirnya negara kita Indonesia. Sebelumnya kita dijajah oleh beberapa negara penjajah ya Inggris, ya Portugis, Belanda, Jepang yang menjajah kita. Ketika kita dijajah dulu uyuh hidup nih kadanya nyamanan bian ulun bisi kai itu Petran Nini dan Kai menjadi saksi hidup bagaimana perjuangan rakyat Indonesia ini merebut kemerdekaan mendapatkan kemerdekaan supaya bisa mengusir para penjajah. Ujar arwah Nini Bahari mun dibanding-banding tuhai antara Walanda lawan Jepang jisidin tak kajam Jepang. Jepang tuh bujur satu mat menjajah tapi kajamnya luar biasa. Belanda tuh kajam juga tapi kajam lagi Jepang. Jepang tuh janine bila musim katam habis banih angkutinya kadinya ninggali orang rumah. Amun Belanda masih ada tinggalinya sakakarong 2 karong. Amun Jepang kukut bahabis handa pada mata sipit kayak itu kalakuan Jepang lah itu Bahari nah jadi antek-anteknya Jepang itu ya orang Indonesia juga orang pribumi tapi pengkhianat bangsa jadi pengkhianat ya itu tuh. Alhamdulillah ulun pribadi beisi kai di pintangan kuitan mama itu termasuk pejuang kemerdekaan. Jadi Kai Bahari bisi amalan bila turun pada rumah kul huwallahu ahad tahan dipukul tahan dipahat. Nah, itu jadi taguh kayak itu. Bila ada janine melihat pesawat itu apa kulilik di benua bakas bukahan bapatakan ke Padang Tagah hantu lapahnya orang Bahari sebelum merdeka Indonesia nih. Tapi ajaib orang Bahari sambil bebubukahan kau aja mulah anak buktinya Nini banyak misi anak sawat aja bebukahan kayak itu 7, 10 ada nasawala sebisi anak sambil buka aja anak ke orang kita wah ini berdiaman di kalambu 2 aja anak kan kalah orang Bahari yuk kita ulah anak ya nyeret bini ulun bini ulun yang pertama ada gaya aja betuk udah mau ampih betuk nih kecuali di bini akan sama ampih
Jangan dianggaplah nih begaya aja kita. Ulun mahir panggaya bang. Ya Allah ya Rasulullah. Mana kisahnya tadi ya? Kisah penjajah tadi. Menurut akal, nih menurut akal, apakah mungkin bambu runcing, parang, pedang, panah, tombak bisa mengalahkan bedil, bisa mengalahkan meriam Belanda? Asa kada mungkin pian. Belanda tuh bedil pistolnya harat-harat, meriamnya lengkap, bomnya banyak. Ada kita orang Banua pakai bambu runcing, pakai parang, pakai pedang, mustahil bisa menang. Tapi berkat kekuasaan Allah, berkat keyakinan datu nini kita bahari melawan penjajah itu, akhirnya mereka pun berhasil mendapatkan kemerdekaan. Dirumuskan kemerdekaan sekian hari, dibentuklah BPUPKI, Badan Persiapan Usaha Kemerdekaan Indonesia. Sampai dibentuk lagi PPKI, Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Dipilihlah pada hari Jumat tanggal 17 Agustus 1945 di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56. Disitulah tempat dibacakan teks proklamasi mewakili bangsa Indonesia 2 orang atas nama Soekarno-Hatta. Dikibarkanlah sangsaka merah putih yang dijahit oleh Ibu Fatmawati Soekarno. Dengan jahitan tangan beliau kemudian dikibarkan bendera tersebut oleh Suhud dan Latif Hendra Diningrat. Enggak ada salah kayak itu sejarahnya. Masalah bujur kan camat lah kalau tidak salah. Dikibarkanlah bendera, dinyanyikan lagu ciptaan Wigi Rudolf Supratman, Indonesia Tanah Airku. Terus dikibarkan, mulailah merah putih berkibar. Maka saat merah putih berkibar, ulama-ulama kita itu bahagianya luar biasa, dan mereka memproklamirkan kemerdekaan Indonesia tanpa takut. Sampai diceritakan di antara habaib kita itu Al Habib Salim bin Ahmad bin Jindan, kayaknya Habib Jindan itu yang di Otesta di Jakarta. Al Habib Salim bin Ahmad bin Jindan itu ketika kemerdekaan Indonesia pas hari Jumat, beliau mohotbah pakai imamah habang bergamis putih, menunjukkan merah putih hari ini berkibar. Bahkan ada di antara habaib yang kada tapi baduit istilahnya, itu sampai merabit hordennya di rumah itu, dicari ada kain habang disambungkan wan kain putih, dikibarkan di halaman rumahnya. Bahari orang udah jualan bendera. Wah ini betuyok orang jualan bendera, nang masang kada hakon. Ini nang camohnya babaya masang kada hakon. Apalagi 4 berjuang makin nyai. Biar dapatnya Belanda ay, aku takutan. Habis. Nah, disuruh masang bendera kada hakon lah. Ini tanda kita menghargai pahlawan kita. Mulai hari itu kita mendapatkan kemerdekaan. Sampai hari ini 78 tahun Indonesia merdeka. Alhamdulillah kita mengisi kemerdekaan ini. Termasuk cara kita mengisi kemerdekaan adalah membuat agar anak-anak bangsa ini menjadi anak-anak yang cerdas dan beradab. Bagaimana caranya membuat anak-anak bangsa supaya cerdas dan beradab? Salah satu peran pentingnya adanya madrasah-madrasah yang ada di Banua kita. Ini cara mengisi kemerdekaan. Dulu datun ini kita merebut kemerdekaan, kita mengisi kemerdekaan supaya rakyat ini jangan bodoh, supaya rakyat ini cerdas. Disekolahkanlah. Lalu di sini ada madrasah. Walhamdulillah, madrasah malam hari ini ingin madrasah mengumpulkan kita agar kita bisa fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan, menyumbangkan sebagian harta kita untuk kemaslahatan madrasah yang kita cintai ini. Bapak Ibu sekalian, harta kalau Allah titipkan kepada kita itu kada salawasan. Ngarannya titipan tuh suatu saat diambil orang. Ngarannya gini injaman lah, kayak tukang parkir tuh dititipi sepeda motor. Karena sepeda motornya ambil orang, kabariakan orang kah? Ambil orang, bayar pulang seorang. Dititip, ngarannya titipan, suatu saat akan diambil oleh Allah. Maka jangan sampai Bapak Ibu sekalian hati kita ini masuk di dalam hati memiliki keyakinan harta segala-galanya. Jangan sampai boy. Ulun rancak mendengar kayak ini nah orang berucap harta tu guru aja segala-galanya.
duit tuh segala-galanya. Bil fulus kullu syai'in tambus. Dengan fulus berataan bisa tambus. Menurut pamandiran orang banyak, harta itu bisa segala-galanya. Kira-kira ibu-ibu meyakini kayak itu kah, Bu? Harta itu segala-galanya lah. Harta segala-galanya apa kada? Segala-galanya kah kada kah? Ini dia wani jawab. Coba bujur-bujur, harta itu segala-galanya apa kada? Separuh aja jawab. Kikira sako ada nang menanamkan dalam hati duit nih segala-galanya. Kawa berataan pakai duit. Ternyata ada boy nang kada kawa pakai duit. Malam hari ini kita akan istifadah sama-sama mengambil faedah. Ulun mengambil faedah, pian mengambil faedah juga. Jadi ulun kada memadahi pian, kita sama-sama mengambil papadah dari ulama kita. Ada salah satu ulama Mesir berucap demikian tentang harta. Kata beliau, al-malu yashtari as-sarira wa la yashtari an-naum. Al-malu yashtari ad-dawa wa la yashtari ash-shifa. Al-malu yashtari kitab al-akhlaq wa la yashtari al-akhlaq. Al-malu yashtari at-ta'am wa la yashtari ash-shahiyyah. Al-malu yashtari as-sa'ah wa la yashtari az-zaman. Nyata balik-balik kata Bapak. Yang pertama kata beliau, al-mal yashtari as-sarir. Harta itu bisa menukar ranjang, tilam, nyaman-nyaman gesan guring di kamar nih. Kawa pakai duit, ranjang kayak apa jalarang, nyamun duitnya ada kawa. Menukar nang maanyat, sekali berabah 5 kali anyatannya. Sekali dok bahandak, 5 kali anyatan. Kawa mun duitnya ada. Tapi wala yashtarin naum, kawakah duit itu manukari guring? Ayo Bapak Ibu, kawalah duit itu manukari guring. Kawalah duit manukari guring. Buktinya banyak ulun tatamu orang sugih nang kada karuan guring. Malam sidin kada tapi guring. Kenapa Pak Haji kada tapi guring? Ya amto aku nih sidin mau terlalu banyak mikirkan duit. Karena kau guring. Mau hanya guring apabila diberikan obat tidur dosis tinggi, atau dibius sekalian hanya mau tak guring. Nyaman lah kayak itu. Kada nyaman buai. Ranjang boleh ditukari pakai duit, tapi guringnya kada kawa ditukar. Bahari ulun bisa betunggu kubur bahari. Betunggu kubur bahari bisa. Saking nyamannya leh kayak kami ini bahari guringan di higa kuburan. Jenak guring. Tumat jema ndak kepala higa kuburan nisan orang diulah guguling. Saking jenaknya guring. Dipikir-pikir seorang nang duit seadanya nang kayak ini nyamannya guring, orang nang banyak baduit kan tapi guring. Berarti kira nyaman namanya ya? Nyaman namanya ya? Nyaman sugih tapi guring. Itu na nyaman. Harta bisa menukar ranjang, tapi harta kada kau menukari guring. Nah itu bila orang memadahkan harta segala-galanya, luput dah di situ. Ternyata harta kada kau menukari guring. Al-malu yashtarid dawa wala yashtari syifa. Duit itu, harta itu bisa menukari obat, tapi tidak bisa membeli kesembuhan. Apakah pasti orang yang ditangani oleh dokter spesialis rumah sakit yang paling canggih dapat kesembuhan? Pastilah. Pastilah. Kadalah. Duitnya banyak, ayo dokter pokoknya pian gawiakan, pastilah sembuh. Kada pasti sembuh pian. Duit boleh menukari obat, duit boleh membayar dokter semahal apapun di rumah sakit, tapi kesembuhan tidak bisa dibeli dengan duit. Ayo sugih, tapi kada ampe-ampe. Tohok membawa obat kemana-mana kada mau ampe. Nah obat itu ada jodohnya masing-masing. Mundasar kada jodohnya pian kada mau ampe bawa obat toh. Bawa ke rumah sakit gini kada ampe, bawa ke rumah sakit sana kada ampe, bawa kemana-mana bata tambah kada ampe. Sekalinya jodohnya pas di tatayan rumah, bayi pitakan banyu wan tatayan rumah tulin ampe, parut bengkak dikira tumor pas karena tahi kamat.
Artinya lah tahikamat. Tahikamat tuh betul orang bisa bandak di pohon bila mencuntan benggak parot. Tuh tahikamat kami nyembet di kalua bahari. Dan tatambahnya nang kawa mau ampih ya nanti ka anda. Bila nanti ka anda kadang beri banyu ada mau ampih. Bawa ke rumah sakit dikira tumor, dikira apa sekalinya pas karena tahikamat kawan. Muti jamburang ada pada. Maling. Kan bisa nah kayak itu tatambahnya di higa rumah sekalinya. Orang kampung kami bahari itu. Banyak orang bertatambah ke jauh-jauh sekalinya tatambahnya para rumah sidin. Bacaannya kan ngalih kan sidin ras kutiras, orang hendak waras, aku hendak beres ya sidin. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bahari kan kada ada amplop pakai beres. Jadi ras kutiras aja bacanya orang hendak waras, aku hendak beres. Ampe, sakit parut ampe, sakit gigi ampe, sakit kepala ampe. Orang bahari dasar jodohnya di situ. Kita tambah orang bahari itu kan aneh-aneh bacaannya tapi jadi kayak itu orang bahari. Sama nang palungsur baranak atau sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha. Apakah kanak tertawa nih? Asik jaga kanak. Babal juga ini. Udah. Duit boleh membeli obat, tapi duit tidak bisa membeli kesembuhan. Lalu kata beliau, al-mal yashtari kitabal akhlaq wala yashtari al-akhlaq. Harta, duit bisa menukari kitab akhlak. Yalah banyak ada orang berjual kitab akhlak. Mungkin duitnya ada gampang menukar kitab. Tapi kawalah duit menukari akhlak. Kada kawa. Biar orangnya sugih, duit banyak, kawalah menukari akhlak. Oh tuan guru, akhlak pian bagusnya, ulun menukarilah akhlak pian, biar pian jadi penjahat, ulun jadi orang baik. Kawalah kayak itu. Kada kawa. Karena akhlak itu murni pembawaan diri kita. Nah maka adik-adik sekalian, anak-anak sekalian, penting benar kita nih hidup berakhlak. Kayak apa kita mengenal akhlak? Dengan cara kita belajar. Kayak apa lalu di hadapan orang tua betunduk, permisi, betunduk, jangan bekantut. Betunduk ambil bekantut. Lebih adab lalu orang tua. Akhlak itu dipengaruhi oleh kekawanan kita bisa. Gara-gara bakawan nang katujuh ML. Nah, tahuan balang. Nah, ayo kam, ayo, mana orangnya? Ayo. Nah ya kayak itu kanak-kanak aja. Ini betul tunjukkan. Bahari kada tapi bisa nyapai HP. Pas takawan lawan kawan ML pinarame. Apa? Lah kasih nak timpas lah kasih hantam. Pas 4 jua ML sampai sembahyang kada, PR kada digawe. Adalah orangnya ya. Ada, ayo kamu situ, ayo. Kawan bisa mempengaruhi, kawan. Padahal bahari bagus, orangnya pas kawan mempengaruhi. Sembahyang parai, lawan kuitan wani menjawab, gara-gara pengaruh itu tak. Kawan ini harap benar. Bibinian sama juga bila salah pilih kawan. Bila salah pilih kawan bahaya. Apalagi bini kita nih banyak nampam bisiknya, bahaya benar. Itu asalnya di rumah lawan laki pak asian taat inggih pun wan laki. Pas tak kawan lawan napina kada karuan tampoh berubah tak kawan. Tulak keurunan orang ini. Asalnya pakaian sederhana aja, baju harga 150, karudung harga 65. Bagalang sauting gededa. Lalu tatatai kakawanan nang pina bubuhan nang rimpong-rimpong juga nah. Dan ini bahaya banget nang rimpong-rimpong nih. Maka kakawanan nih galang sampai kasiko. Imbah itu karudungnya harga 1.350.000. Satu setel dengan bajunya 5,5 juta. Es pangkat 3. Oh kada kesah no kakawanan bertaan baju es pangkat 3. Noh menyeret-nyeret ke higa. Anolah jar sini bubuhan baju berkelas saja jar. Amunnya kada berkelas maaflah jangan baparak kami jar.
Jadi nang susah nenek marasa ngaran diucapi orang nang kayak itu lalu wae bulik ke rumah menyenyarik aja pak menyenyarik bulik ke rumah rangut rangut duum muha kada waras lagi muha kada rata lagi muha sekali laki datang begawi hendak kadep are assalamualaikum jalake salam jinya laki ini lain wahana nenek rajin kada kayak itu ulahakan pang aku teh yang ulah sorang nah jalaki napang ini maka berubah nek kenapa gerang yang maka beda daripada biasa aku lapah kenapa lapah ja aku je nyalaki mulai masuk yang subuh tulak begawi sampai para maghrib hanya datang ikam apa di rumah aku lapah napa lapah hati ada apa gerangan dengan hatimu sayang je nyalaki kan lapah yang hidup nang kakek ini je lapah taholah kenapa gerang je nyalaki maka semalam ikam sudah berpandir lawan aku bahwa artinya kita nih hidup semua saliur sarantang saruntung walau dalam keadaan apapun itu dahulu bapaknya sekarang sudah berbeda kada kawal lagi nang kakek itu napa je nyalaki kisahnya mulai pian mengawini ulun sampai weh ini sajanggut hundang kada suah nukarakan amas tuh orang lete amas sampai ke siko pian kayak janggut hundang kada suah nukarakan amas sakit hati ini taholah hendak kayak juga amas kayak orang tuh orang baju larang-larang harga 5 juta 4 juta seorang baju tah 200 kadodong 65 ada beri supan lah nang kayak itu oh jenya laki kada ingat kayang kita nih hidup sederhana kita orang pinggiran bukan orang tengah bukan orang atas kita hidup sederhana dan ikam semalam sudah siap menjalani hidup kayak ini kada wah ini aku berubah dah nyasal aku balakilan pian nih jaka aku tahu bahari nang kayak ini nasib baik kawin wan mantan apa tuh mantan wah ini jadi DPR orang mobilnya mobil Alphard rumahnya tingkat 4 duitnya berlipat-lipat hari-hari makan lapat bini sekong jiwan nih jaka aku tahu jar lawan mantan to kawin oh jenyal ke stop kada ingat kah ikam Imam Haddad suah berucap pakai dalilnya laki kada ingat lah ucapan Imam Haddad alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi qusim lak hasilun ladak nang mana kada ampun ikam kada pacang tak ikam nang mana dasar jatah ikam pasti tak ikam aku nih jenya laki jatah ikam makanya tak kawin wan ikam kada aja nyasal aku oh jenya laki jangan nyasal ingatakan bahari kada kau kan menghendaki aku jenya ini bujur ya aku nah hendak wan pian mataku nih bahari terbalik napa kapal lihat dipilit sako aja jadi terpilih pian kenapa binian nih maka berubah karena salah pilih kawan akhlaknya berubah jadi kada baik gara-gara kawan termasuk anak-anak kita termasuk yang bisa merubah akhlak itu tontonan bisa menjadi tuntunan kakanakan bila salah ambil tontonan itu bisa dijadikannya tuntunan ayo contoh di TV itu banyak tontonan tapi lamunnya kakanakan memasukkan ke hatinya akhirnya jadi tuntunan kalau saran ulun mun misal menonton TV itu didampingi oleh kuitannya supaya bisa menjelaskan nang ini nakai bagus diturutin nang ini kada kayak itu orang amun nyapian masih nonton Upin Ipin kada jadi masalah para saulun karena Upin Ipin tuh masih banyak aja pelajarannya tah walaupun menyenyarik ada juam bahno bila anu kak Ros di akalane napa-napa kah Upin buka atau inya ada belindong kawadah tok dalang karena lawan tok dalang akrab inya menimba ilmu lawan tok dalang kan masih banyak pelajaran yang bagus-bagus di film Upin Ipin ya mun Upin Ipin tuh kelakuannya masih normal lah cuma mun nang pinata nakal sedikit kan mael jarjit nah itu tapi pinata nakal sedikit gitu apalagi Intan Bayong jangan dituruti Intan Bayong tuh agak aja
nukar baju hanyar beagak, nukar motoran hanyar beagak, Intan Bayong ngarannya, anak manja. Ehsan Intan Bayong. Kalau Upin Ipin masih aman para saulun, tapi ya kadang-kadang harus diarahkan juga, kadang-kadang inya kelewatan juga mau hulut orang tak surat kabar lama jatuh baterai lama, karena ada itu mau hulut di belakang surat kabar apa-apa kan ya didampingi mau Upin Ipin. Tapi kalau film-film yang lain lebih bahaya pian. Contoh misalnya ada film-film yang lain, apalagi nang kayak Bakalahi itu lakas biasanya mengambilkan hati tak, lakas mengambilkan hati. Apalagi nah hayalan kakak-kakak ini kan tinggi, bila nonton Sipa tuh nanya tinggi hayalannya. Sipo. Maka Sipa diharat pada ladusing pian. Ladusing kada kawan nangkap maling, Sipa kawan nangkap. Wah kada gegempangan ladusing. Kayak bila Sipa dapat nangkap ladusing nang tampil saya yang menangkapnya aja ladusing. Macam-macam. Ulun tuh jaga ada orang berjual sapida Sipa tuh ulun hendak kayak nukar. Bisa tarabang, maka bapistol sapidanya pistolnya hinta lu besanga. Nyaman bener gitu. Jaga ada orang berjual sah ulun nukar biar berhutang ada bapak. Nyata dah anti razia, bisa tarabang sapidanya set tarabang. Anti macet nang kayak itu. Kawa ka guru ceramah malam ini tambah hanyar no datang pakai sapida gede. Iya mahayal. Tontonan bisa merubah akhlak seseorang. Nah makanya hati-hati benar telah. 3 sudah, bis 5 nempehan kita. Kemudian kata beliau al-mal yashtari ta'am wala yashtari syahiyah. Harta itu bisa membeli makanan tapi tidak bisa membeli rasa. Rasa kawala ditukare. Nukar makanan kayak apa aja itu bisa, burger, pizza, KFC, McDonald, apalagi Rocket Chicken, AZ, apalagi Riches, apalagi kebab, mbah itu kabab bisa nading mo. Macam-macam makanan tuh kawa kita tukar. Handak ayam panggang seikungan kawa, kambing guling kawa kita tukar, mun duitnya ada. Tapi rasa kawala ditukare. Apa jurang rasanya kambing guling? Aku aja kada merasa. Jurang kami aasaan kurang uyah pangine, kurang manis pangine. Kada aja aku udah lalu merasa karena corona. Ada merasa apa-apa. Ayo, kawala menukari rasa. Rasa tidak bisa dibeli-beli. Apalagi rasa di dalam hati, boy. Rasa di dalam hati itu kada kawa ditukari pakai duit. Kalau sudah sekali mengatakan cinta, cintalah untuk selamanya. Kalau sudah hati diliputi oleh benci, maka bencilah yang menguasai tubuh orang tersebut. Bisa membenci kepada orang. Ini hati ini, rasa. Ini kadang ditukari apa-apa nih. Ampunnya hati ini nang merasa akan. Rasa ini luar biasa pian. Tuhan memberi imun, Tuhan kadang memberi, kadang awak kita kadang merasa. Andai rasa di hati tak sedalam ini, dari dahulu engkau telah kutinggalkan. Jelakiannya nih, cinta yang ku miliki tak bisa kau bandingkan. Rugilah engkau karena memilih dia. Aku jangan lakiannya jaga kada sedalam ini ku buang dah. Tapi ngaran dalam dah jatuh cinta, ikam tetap memilih nang lain karena sakit ke hati kok. Wah, kayak itu. Rasa tuh orang ada berjualan pian. Rasa sama nang pian malam ini nah duduk di sini macam-macam pang rasa tuh. Ada nang rasa papilele orang ni ampihan aja. Macam-macam pang rasa tuh. Ada nah ada bakami, ada nah ada behera. Apa-apa pengerasa aja setomat guys, penting gak sampai ulun nah. Ulun merasa aja pang juga pada kancang are-are. Terakhir, al-malu yashtari sa'ah wala yashtari zaman. Harta itu bisa membeli jam tapi tidak bisa membeli waktu.
mun berduit banyak kawa kada nukar jam, kawa jam dinding nang paling gonol nang berdiri kayak lamari produksi Jerman kayu jati itu berapa puluh juta kawa kita nukar. Jam tangan bermerek kawa kita nukar. Hendak menukar AC, merek AC, merek Quantum. AC itu apa kepanjangannya? Alexander Christie. Apa yang AC-nya limited edition boleh harga 2,5 juta atau harga 2 juta. Quantum harga 3 juta misalnya. Ada Balmer 3.500.000-an atau 2,5 juta. Ada Eigner 10 jutaan, 15 jutaan. Ada Jaguar nangkawa bluetooth nyambung ke HP 15 jutaan. Mau duitnya ada gampang kita nukar. Yalah, ada Guis itu ada nang 2 juta, ada 3 juta, ada 4 juta bagi ringan harganya. Kawa kita nukar karena duitnya ada. Tapi bisakah harta tuh menukari waktu? Kalau ini waktu nah, wayah ini nih waktu. Kalau sudah terlewat, inya kada bebulik lagi. Ini ngarannya waktu. Duit banyak kayak apapun, kada kawa menukari waktu. Maka waktu itu apabila inya sudah berlalu, berlalulah. Kada kawa lagi bebulik. Nah makanya kata Rasulullah, kalau waktu kita sadari itu sudah berlalu, maka bisa-bisa menggunakan waktu. Kata Nabi, man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabih. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fahuwa mal'un. Siapa orang yang hari ini, waktu ini lebih baik daripada waktu kemarin, itu orang beruntung. Sedangkan siapa orang yang hari ini lebih jelek daripada waktu kemarin, maka itu orang dilaknat. Nah tinggal kita, harta mun Allah titipkan, jangan kita anggap harta itu segala-galanya. Ternyata harta itu ma'asyiral muslimin bisa tidak berlaku pada beberapa tempat. Apalagi di hari kiamat kaina, harta mungkin kada pacang berlaku lagi. La yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Alhasil, karena harta ini titipan Allah, mari kita gunakan sebaik-baiknya ke jalan Allah, termasuk diantaranya kita sumbangkan untuk madrasah kita tercinta ini. Nah mudahan kita kawa malam ini sebelum bulikan menambahi pulang pendapatan yang didapat tadi dengan cara kita hendak mengedarkan selendang guru-guru kita, mudahan hasilnya memuaskan. Nah jangan bulikan dulu, kita putar selendang, mudah-mudahan hasilnya banyak. Nah mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan manfaat untuk ulun dan pian-pian barataan, semuanya yang hadir dapat keberkahan dan diselamatkan oleh Allah dunia sampai akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.